Mae'n ddiwedd mis Chwefror ac rydyn ni dal yn y cyfnod clo, ond un gymuned sydd wedi bod yn rhydd ac allan yn falch dros y cyfnod diwethaf yma yw'r gymuned LHDT. Mae Chwefror wedi ei hen sefydlu erbyn hyn yn fis i ddathlu hanes a chyfraniadau pobl o'r gymuned LHDT yma yng Nghymru a thros y byd i gyd. Rydyn ni wastad wedi bod yma ac mi fyddwn ni yma fory hefyd. Dim ond erbyn diwedd y 60au y dechreuodd cyfunrywioldeb ar y daith o gael ei ddad droseddoli yma ym Mhrydain. Y norm i lawer o bobl LHDT oedd byw bywyd dwbl. Cuddio'u rhywioldeb wrth gerdded yn gyhoeddus tra'n gorfod edrych dros eu sgwyddau mewn ofn. Nawr, diolch i'r drefn, mae pethau wedi newid dros y blynyddoedd, ond rydyn ni dal yn bell o fedru dathlu'r hawl a'r rhyddid i bawb dros y byd i gyd garu heb ofni.
Mae ymgynnull, dathlu a phrotestio wedi bod yn rhan hollbwysig o'n hanes ni yma yng Nghymru, ac yn yr un modd mae'r pethau yma wedi bod yn bwysig i bobl LHDT dros y degawdau. Nôl ym 1969, mewn bar yn Efrog Newydd, y cychwynodd y frwydr go iawn dros hawliau cyfartal. Un noson wedi cael llond bol ar yr heddlu a'i cyrchoedd di-sail yn y Stonewall Inn, fe benderfynodd y gymuned frwydro nôl gan ddweud digon yw digon. Wedi 6 niwrnod o frwydro, terfysgoedd a phenawdau papurau cenedlaethol yn defnyddio geiriau sarhaus fel homo nest raided, queen bees a stinging mad. Fe ddaeth y gwrthdaro yn y Stonewall Inn i ben, ond nid dyna ddiwedd y stori. Y flwyddyn ganlynol ym 1970, cynhaliwyd protestiadau dan faner Pride am y tro cyntaf yn Efrog Newydd, Chicago a San Francisco, a dyma wir drobwynt y frwydr dros hawliau i bobl LHDT. Wrth gwrs, erbyn hyn, mae yna protestiadau a dathliadau Pride yn digwydd ym mhob cwr o'r byd yn flynyddol. Ar un yw'r nod, protestio yn erbyn rhagfarn a chasineb, fel bod pawb yn rhydd i fod yn nhw 'u hunain. Ar y lan y môr mae'r rhosys cochion. Ar y lan y môr mae'r lilies gwynion. Ar y lan y môr mae'n nghariadau yn cysgu'r nos a chodi'r bore. Ar y lan y môr mae blodau meibion, lle bym yn siarad gair am cariad o amgylch fy lili ac am bellgagen o rosmari. Roedd 80au yn gyfnod anodd i bobl LHDT, ac roedd hynny'n sicr yn wir yma yng Nghymru a thrwy Bryden. Roedd yna gynnydd mewn homophobia ar ein strydoedd ni, ac roedd hi'n anodd osgoi'r cysineb. Dwi'n cofio symud i Lundain fy hun ym 1991 i fynd i'r coleg,
Ac roedd hi wir yn anodd osgoi'r boen a'r cysgod y ddath yn sgil effaith HIV ac AIDS, a realiti'r cyfnod yw bod nifer iawn o bobl wedi dioddau o HIV a wedi marw o ganlyniad i AIDS. Efalla'ch bod chi wedi gweld y gyfres ddiweddar It's a Sin. Wel, mae'r rhaglen honno yn codi ymwybyddiaeth am y marwolaethau a'r golled enfawr i'r gymuned, yn ogystal â'r erchylltra o sut oedd pobl yn cael eu trin. Yn ystod y cyfnod hwn, newidiodd balchder i ofn. Roedd presenoldeb person LHDT yn destun cywilydd a bydredd. Newidiodd cylchoedd ffrindiau i fod yn llai ac yn wathfydd fe gafodd hyn oll i amlygu a'i fwydo gan hysbysebion y llywodraeth ac ymgyrchoedd negyddol yn y wasg. Drwy flynyddoedd blin, ieuenctid nwydus ei deirnif. Gomeddon nhw rando ar eiriau'r hyn, gweled differn ymhen draw pob nef. Nad ydoedd cariad na mi'n rhyw I gyd. Mae pranciau anghyfrifol cnawdol hoen. Oedd cariad yw fwynhau tladalu o'i hyd. Bodlon rwydd llwyr a sawr ystodiau wrth lanfa glansyn yn fendydd dawel ar un colwm tyn. Coronwyd wart a chywilydd yn Cernyw. Llithrodd safon ein llenyddiaeth, megis dros lecwyr neu ddifyn yn ôl ac I law. Hunasom rhyw dro hanner deffron dau, a'n cael ein hunain yn cofleidio'n dyn, a'r rhyw yn ein gorthrymu a'i fwynhau, a ffasi'n sydu fel ar lan y llyn. Ni fuasai'r beirniad yn rhyfeddu i'r fath bydredd gael y goron. Os naturiol ydyw casglu fod yr awdur yn berchen dychymyg trofaes. Herbert a blysiau annaturiol. Llwyr
ystyried beth am wnaud. Fe aeth fy menydd fel pwll tro gan boen. Aeth cyfeillgarwch eto'n sarn dan dy raid. A ninnau gynnau'n siŵr y santeiddion hoen. Ni chlywi fydd a roglau gwair yr haf, heb gofio llygru cyfeillgarwch ci. Na thawr y gwymon, na ddaw methiant claf, y cari anghyffwrdd etoeth gofyn hi. Felly y teli bris dy fe a'i oll, nes pylo colin atgo a mynd ar y goll. The Prime Minister has spoken about the Government Act, Section 28. Margaret Thatcher said, "It's the plight of individual boys and girls which worry me the most. Too often our children don't get the education they need, the education they deserve. Children who need to be taught to respect traditional moral values are being taught that they have an inalienable right to be gay." Dwi'n ei chofio hi, Margaret Thatcher, y cyn brif weinidog, yn dweud y geiriau yna, a dwi'n cofio teimlo'n grac, dwi'n cofio teimlo yr ofn am yr hyn oedd i ddod, a dwi'n cofio teimlo nad oedd hawl gyda fi fod yn fi'n hunan, a mae hi'n siarad fel pe bai e'n ddewis. Angredadwy. Y flwyddyn ganlynol ym 1988, cyflwynodd Llywodraeth y Deyrnas Unedig y ddeddf Llywodraeth leol. Roedd rhan o'r ddeddf, sef cymal 28, yn gwahardd hyrwyddo cyfunrywioldeb a pherthnasoedd teuluol ffug. Roedd y ddeddf hefyd yn gwahardd unrhyw gyfeiriad at bobl LHDT o fewn ysgolion, y ddeddfwriaeth fwyaf homophobig mewn canrif. They have an inalienable right to be gay. Nawr fe barodd y ddeddf hyd nes 2003, sydd ddim mor bell â hynny yn ôl wedi'r cwbl. Ac yn 2009 fe ymddiheiriodd David Cameron, y prif weinidog ar y pryd, am effeithiau yr hyn a adnabyddir hyd heddiw yn Section 28. O fi'n teimlo mor grac. A dyw e ddim mor bell â hynny yn ôl. A ti jyst yn meddwl, siwt hawl oedd ganddi hi a'i fflaid gwneud y fath ddeddfe am fywydau personol pobl oedd ddim yn gwneud unrhyw niwed nac ychwaith yn gallu dewis yr hyn oedden nhw. So mae'n... o'n i'n 20 neu falle 40 ar y pryd. Ac wrth gwrs i rhywun yn ei arddegau sydd yn dechrau ffindo mas pwy nhw. Mae clywed y prif weinidog yn dweud y pethau yna yn cael effaith dwfn. Ac oedd llond bol o ofn arna i ar y pryd. Ie. Yeah. Ac wrth gwrs nath effeithio ar yn addysg i, oherwydd wedyn dyn ni ddim yn cael gwersi ynglyn â cyfunrywioldeb ac wrthon ni wedyn wrth gwrs yn dod â teimladau o gywilydd.
a mae'r teimladau o gywilydd, mae'r teimladau rheini yn aros gyda rhywun am sbel. Un, dau, tri. Weithiau, dim ond weithiau, ma' 'na betha'n dod yn fyw ar adegau, mond ar brydiau. Fyddai'n meddwl fod 'na ryw swyn dros y dyffryn, hyd ar y ddôl, ar hyd y gorffennol yn ymwthio yn ei ôl. Ac o'n ymerfesgyrn fod 'na rywbeth ar dro, a henledrith y gorffennol yn dal yma yn y fro. Weithiau fyddai'n ama yr holl betha dwi'n ei creu, ond yna fel o'n nunlla, gwelaf math yn diwyd waed, ein i breuddwydion dros y dyffryn draw, a gwydion a'i hydlath yn y glyn islaw. Ac o'n ymerfesgyrn fod 'na rywbeth ar dro, a henledrith y gorffennol yn dal yma yn y fro. Os nad wyt ti'n credu na gweld y pethau hyn, ac os nad wyt ti'n coelio'r hanesion rhwng dau lyn, a bod y ddawn yn pylu wrth i ti fynd yn hyn, i feddu talent plentyn, gweld llais a chlywed llun, rwy'n dybitio, a'i wrth heneiddio mae dal breuddwydio yn mynd. Weithiau, dim ond weithiau, ma' 'na betha'n dod yn fyw ar adegau, mond ar brydiau. Fyddai'n meddwl fod 'na ryw swyn dros y dyffryn, hyd ar y ddôl, ar hyd y gorffennol yn ymwthio yn ei ôl. Ac o'n ymerfesgyrn fod 'na rywbeth ar dro, a henledrith y gorffennol yn dal yma yn y fro, yn dal yma yn y fro.
Prif ddinas answyddogol hoyw Cymru yw Aberystwyth a gafodd y teitl am sawl rheswm. Un o'r rhesymau rheini yw bod yna griw o lesbiaid a hoywon y dref wedi dod at ei gilydd mwyn ffurfio grŵp ymgyrchu o'r enw Cilch, sef Cymdeithas y Lesbiaid a'r Hoywon Cymraeg i Hiaith. Ac yn 1992, fe ath Cilch a'i stondin i ymgyrchu i'r Eisteddfod Genedlaethol am y tro cyntaf, gan fyny bod rhaid i bopeth yng Nghymru newid mwyn gwella'r sefyllfa i bobl LHDT. Ac er gweithio rhai ymatebion negyddol, fe barhaodd Cilch i fyny newid. Yn 2019, fe lawnsiodd yr Eisteddfod Genedlaethol bartneriaeth newydd gyda'r gymuned LHDT a Stonewall Cymru mwyn dod â mas ar y maes yn rhan o'r wyl yn flynyddol.
Mae'r frwydr tuag at gydraddoldeb llawn yn parhau. Hyd heddiw, mae yna gyple LHDT yn osgoi dal dwylo yn gyhoeddus rhag gorfod wynebu rhagfarn a gwawd. Mae pobl o hyd yn parhau i guddio pwy nhw oherwydd ofn gwahaniaethu a hyn oll yn yr 11 ganrif ar 20. Hyn, mae'n elen i ddathlu'r cynnydd. Mae gan bobl LHDT yr hawl bellach i briodi, i ailbennu rhywedd, i fabwysiadu a magu teulu. A phan yn un yn arddegau, roedd y pethau yma mond yn freuddwyd. Ac o leo i'r heini, a ddaw ar ein holau. Heno, dan faned yn chwifio. Cawn ddiolch i'r reini a frwyd oedd o'r blaen, a chydion ein hysbryd wrth gamu ymlaen. Heno, os wyt ti'n gofidio, i'r cymylau, neud i ddysgu i garu dy greithio. Gallai ddim newid a sai eisiau chwaith. Na i ddilyn fy nghalon hyd ddiwedd y daith. Dwi'n falch o bwy ydw i, a dyna'r holl sydd. Gallai ddim newid a sa eisiau chwaith. Na i ddilyn fy nghalon